Felly nes i ryddhau sengl o'r enw Teimlo yn mis Medi a gath e ymateb rili dda. Mae fe'n can R&B/fath a Afrobeats sy'n cymysgu Cymraeg a Saesneg. Fe'n cael fel dros 1.6 million views ar cyfryngau cymdeithasol combined, felly oedd yr ymateb yn rili dda. Nath rili ysbrydoli fi i cario ymlaen i creu yr un fath o gerddoriaeth a dwi'n rili enjoyo ar hyn o bryd. Mae'r can newydd sy'n dod mas yn fuan dwi am perfformio hi heddiw yma. Tyner yw enw'r gan. A mae wedi ysbrydoli gan berthynas newydd a'r teimladau i gyd sy'n nghlwm da hwnna. Profiad newydd i fi, teimladau newydd i fi. Felly mae'n can sy'n golygu lot i fi a fi'n rili joio'r cam a fi'n gobeithio mae pawb adre yn fyd. Fi'n teimlo'n rili motivated ar hyn o bryd. Mae lot o gerddoriaeth i fi ryddhau. I ddod yn fuan a fi'n rili edrych ymlaen i hwnna, ond mae fi, Dom a Don yn gweithio ar lot mwy o gerddoriaeth fyd, felly mae lot i ddod blwyddyn nesaf.